Hai, karena musim hujan lebih enak lagi kalau kita makan mie instan. Ini aku punya mie bon cabe level 15. Coba kita masak. Sudah jadi ya guys. Sebelum dicoba kita aduk-aduk terlebih dahulu supaya mencampur semuanya dengan rata. Ini aku kasih tambah mentol sama tambah cabai lagi ya, cuma sedikit. Karena aku juga punya asam lambung jadi nggak berani banyak-banyak pedas. Ini juga sudah pedas, tambah cabainya sedikit aja. Yang penting mantul. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum makan kita siram dulu pakai pipih. Kemudian kita buang dulu sampahnya. Oke, selanjutnya kita aduk-aduk lebih dahulu. Kemudian kita makan. Selamat makan semuanya. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah udah habis. Alhamdulillah hidup alamin. Sip, mantap. Sampai jumpa lagi ya. Makasih. Tonton video selanjutnya ya.